Hurian itu hatta alana yang masuk ma prosesi parhaladu asa jongjong mahita. Gundul Mahamu. Hurian itu hata, kami panggulan kau tiki, dok sudi parhaladu ni huriata, pasahato tabi tuhamu. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Selamat tahun baru manang dihamu sude parhaladun ni hurian. Ruas ni hurian nahina holongan ni debata, tamado hita mandok moliate tu amata debata. Siala holong ni rohana na mangaramoti hita. Boy tabulus tiki, jalatol has ngeluta sahatu tahun naik baruon tahun 2026. Gudang do hamaolon, olodo hita tarilu hinorhon ni aka arsak. Alayadong dotong tajalo akalas niroha di tahun nasalpu. Dang adong salaka sian ngeluta naso pamotoan di debata. Nuaing masuk mahita tu tahun naik baru. Toktong ma tapangasahon debata di namangula aka ulauta. Dohot mangula di huriana. Rikot dohwa sodok gugu nasia debata mian di hita. Saibana ma mangaramoti hita di garup tiki dohot di garup inganan. Nuaing pe las marohata. Tapasada marohata mamuji debata napa tolhasok kita tu tahun parasini rohonon. Marede mahita.
marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di porbadia na tumapalangi do tanoon. Amin. Au do alpa, au do omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani. Dang adong dohot naung adokian, dohot nanaing ro pargogo na sumurung. Asin ya Jehovah sambindo Bahan seharus sunham. Aida apa sosotan asini rohamai. Jehovah do parjabaraku, nina tondiku, dibahili manaposan tu ibana doa. Saya mangarana pido mataku do pakakadolok, sia dia do ulaning ro pangurupio tuau, sian Jehovah sito palangit dohot tanoon sabing ro pangurupio tuau. Saya jagaon ni Jehovah do, Sian nasa parnaran. Saya jagauna do tondi. saya jagaon ni Jehovah do, Lau luar dohot lau bongot. Olat nion ro disaleleng-lelengna. Ninna Tuhan debata, au tutu, au do Jehovah, jaradang adong sileo tua dukon niau. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan depata pargu kuna suatu dosan amanami ro di saliling-lilingna. Sian asini rohamdo ubain sahat hami tu tahun nai baruon. Hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun nasalpui. Saya si maroham, saya unang tulak kami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan tahun nai baruon. Pasu-pasu mahami ro dia ka ulau nadenggan nahula hami marhite-hite guarmu. Alai nagumudang siani, pasu-pasu mahatam na bede itu rohanami, asa gabe baru rohanami, asa tarpa masuko hami tu banua gijang, di hasusudani bohal nami. Amin. Marede mahita. Tatangi mapati ini debata, natar surat di buku Filipi bidu 2 ayat 12. Ope hamu nahina holongan, songontok tong ni paki pengolemuna na sailaun. Una kola jupa di hamuna au, lam songanima dina padau-dau au. Mardonga biar dot lomas niroha, ulo kamuma halua muna. Ido sahatna, atong rak mangidogu kamahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulaon nohobar tu patikmi. Amin. Mari de mahita.
Dinang tari parhita sian taon nang salpu tu taon nai baruon. Tamado ingotot ta hagaleon. Dot godang ni dosa na taula. Jojo do hita ganggu di pangaramotion doh di baga-baga ni tuhata. Jojo ta do gogota ta pangasahon. Jala marpangusadia tujul ma nagogo hita madalani nguluon. Lupa hita na debata do haroroan ni pangrupion do pakirimon na manoktong. Jojo ta do talo hita manguloi hatana. Dang mangalo hita hobar tu hasitonganna. Dang tapaketi kita marbarita taringo tu holong di debata. Gudangado hita makatahon alai hurang di pabahenan. Gudangado hita manguhumi alai hurang di situruon. Gale do kami marodopoko Tuhan. Gale marodopo kurian. Gale marodopon keluarga natoras yanakon. Gale marodopon dongon jolma dohot negara. Diragam ni hamalon namasa di bangson. Losok rohanami dot gabi parhobas. Hurang hukapor hanami lau mangrupi. Jojo doa tois hami di hasadahon. Dang sibuan las niroha hami. Dang sibuan pos niroha dohot dami. Sipata hagangguon padelian. Arsak doh patoru hami tu tonga-tonga nahumwalia kami. Matsegale do hami Tuhan marodopoko. Marningoti upau do kami marohanami di bagasan holso. Dot sol niroha manompo tisude dosa nami. Tabigi baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do baenoku songon itak. Nak perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na dikicang. Amin. Mare de mahita. Parsorota di tahun nai baru 2020 nomon mangaro kita manaili tu pudi tu tahun 2025 naung tatu dalhon. Mulu tabolus di tahun nang salpui ragam niha maolon. Boy doi mabain hita mabiar mangalaka di tahun nai baruon. Dang taratusi hita aha nanaing masa di tahun 2020 onom buni dope. Di namardalan partikian lamu baru rohani jolma. Lam dok jala lam godang ni ado patu jolo. Holom dope alani i dang tarabai dame jala pos rohata madala ni taunon. Molo holan mangasahon guguta sendiri. Alai molo tapasat nguluta tu debata tapahibul rohata lau mangasahon gogo ni Tuhani di nama ngula akaulauk ta hita. Talup do monak kita madala ni taunon. Tapasare marohata tagogo ma pado tagokon ma padonganion do pangrupion itu hata taingot ma hagaleota. Marhite perpunguata di bona ni tahun 2020 nomon tarparha topot do. Dang na tau hita mangulu dot mangula ulauta
mo loso didongani Tuhani. Pangurupon naido nama jujui hita marpungu sada onari laho makatidakon. Manhaposan tu Jehovah masih nasaroham, una mapasun sandean tu diri sendiri. Perpunguan di tahun baru 2020 nomon, maro kita manatap tu jolo. Tu tahun para sinurahon naung tabongoti. Sian sude na masa di tahun nasalpu, boy do suraon lam gumudang hamaolon di tahunon adu pata. Boy do parsauran naholing, alam lam ngaling holong ni roha. Jalalam lum lam pangalaho. Sada si pakule honoton mabahen ikut jamot hita di tikion. Nalam leba pengajaran haporsiaon. Dohot pangalaho dia kaluat. Jalalam moru halak naboi gabi situruon. Terlumubi maselebado pengajaran di tonga-tonga ni keluarga. Hinorhon yaka ulaon ni akanatoras. Gabi godang keluarga na marukil. Hurang tiki. Dohot gogo di lehon akanatoras. La manogodogo haporsian ni anakon di tonga-tonga di bagas tabi. Hinoron di ditetapkan huriah HKBP do tahun 2020 nomon gabe tahun transformasi HKBP. Berubahlah oleh pembaruan budimu tersurat di buku Roma bidu 12 ayat 2. Do tema pengajaran haporsian di tonga-tonga ni keluarga. Firma Tuhan dim jalan masih ho, una manatinduk roham, jalan unang tahutan. Ai coba berkata dodomanmu, manang dopak di peho mangalaka. Atong margogo matodita, debatadom napuna ngoluta. Di baheni marsitu tu mahita mangolo ibana, marhiti-hiti na mangarodoti patikna. Mangolon lomo ni rohana. Tapangido mapangrupuyon ni Tuhata, aladang tuku gota mangarupi akan nanaing masa. Dohot na mangolon lomo ni rohana. Alani asa margogo hita madalani taonon tadokma. Nangko au do aku sajabu, ikon Jehovah do oloan nami. Yesus nama bagasan rohan na marpangolion tu Tuhan pardenggan basai tatangiho mahatan di debata turu pukai epistel di tahun baru 2020 nomon ima natar surat di buku Heber bidu 12 ayat 12 1 ayat 17 tajahama marsika sore di baheni patogar hamuma tangan naso marnangon dohot ulu nitot na teluk-teluk Patigor hamu masih dalam di pertimbangan asa unang tam sitik na pangapa asa semua malua mahian rikoti hamuma asa mardame hamu tesalut halak huhut asa badia hamu anggosoi dangadong idauta Tuhani matahon hamu ma asa unang adong na pangawan sian asini rohani debata unangi gabe urat na paek na tumbur si horhon hausan gabe hodar maon torok bahenoni tung unang maadong permainan manang naramun songon si Esau na sumayan sahala sihaan ala ni si panganon sada ay diboto hamudo natatulak do ibana dinay mangean pasupasui ibana muse dan cumpang sa sihatan ni muban ni rohai atipe mariluilu ibana makalului sa ido sahatna martua doakan atau mangeon hata ni debata jala nau piopsa amin mare demaita Bagi
ko maha porsiao tai songon na hina tidak ko ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap ma hita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na to mapalangi dohtana. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai i mana tiniboni si Maria na gabi-gabian sabtor di perbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajol di bana di hau pinarsilang na tua tu banotoro dung ditanam na mula menguli hari patuluhan na manaik tu surgo lahudu tu siamun di depata Jehovah amanai paruguhu na suatu dosani disi may bana pay mamulak suku tu tanon mangumi halana mangulu do namate au porsia di todi perbadia jalarong sadahuria na badia huria atau paniala Kristen akan na badia do dia sesami dosa do dihatai naman do mula mangulu suku daging yalo nang mate do di nganguluan na sudah. Amin. Sunggul-sunggul saderon ima parpunguata di tahun nai baru 2026 mulai tamdi amata debata na patol hasok kita mereda mahita huhut papungu pilihan kantong sada adot sada be. Oh
kami ni debatana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti, hati-hati doh pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuna kamanginang, nadong kita nuaing di parsauran tau baru di gerejaon, do di ganup inganata, narapita mamuji Tuhani sopot di bulan di tahun 2026 adorang so tabigi hata di bata mamorhati hita madalani tahun 2026 paluas mahami laho pasato tabit hita saluhudna memang ngahu kirimi sabor nginotong sian WA alai di obason paluas mata kupasatami tabi siak kami sudah keluarga Padita panggulan kok tiki nadong di HKUP Cijantungon kami Padita benggo sirai dot inang baru pasaribu amang Padita pasaribu dot inang baru pangaribuan ang Padita Frans 5 juta dot inang baru siaturi ang Padita Arjun Sah tahu bolon dot inang baru Silitonga songon inang Padita Mega baru siagian dot amang Padita Joseph Sinaga songon inang calo Padita Kevin Siaturi. Selamat tahun baru madihamuna saluna kamanginang. Mau lihat tema di tangyang muna nasa tahun nasalpui. Gabi totok margogo hami. Marhatawon mangulona kaula pakobasion di HKB Cijantungon. Jala tangyang nami sai marparbui makaula pakobasioni lampatako kita, margoyo kita, papos sorohata, madalani ngoluta songoninang di tahun 2026. Rap maita toktong, saurdot, salaka, di tonga-tongannya kaulauta, parsaurata, asagabe panidangyoni di tonga-tongan di Portibion. Manoktong matong, tangya ko kamu hami, asa margogo hami, laho mangulahon aka ulaon pakobasyoni. Songoni manang sude parhalado nadong di tonga-tongan ni huriata, marsitutu mahita tong, manangyakon, ama ina situa di HKB Cijantung atau nang kami rap dohot nasida margogo mangulaon aka ulaon pakobasyoni atau salinari selamat tahun baru madihita saluhudna amanginang di tonga-tonga ni parsauran ni huriata HKBP dina marsaur di tanggal 1 Januari 2026 dipilit dotu hita hata di batama morhati hita madalani nguluta marsada-sada keluarga nang huria sian hatan di bata di poda tolu ayat sada sahat rodi onom jala jamita di parsarata de bason marsaringar manon napi nasahat ni opue purus sakabipi gabi jamita tau baru di hita ala hujau maju di hita hata di bata nagabi ojahan ni jamitai di tengah-tengah di parsarat tahun. Poda tolu ayat sada sahat rodi ayat onom. Alianaha sai unang halupahon poda nasianau sai diradu tirohamma aka tonaku. Ai tabbaan ni ido diho gajang ni ari-ari do taon ni ngulum dohot dame. Sai unang ma taluson syarroham habasaon dohot hasitongan horuk-koruk kotagonan akai turukungmu jala suraton akai bahen parningotan niroham. Jadi dapotan asin roha do pangatusion nadinggan ho maradopot debata dohot jolma. Marhapo satu jahoba mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sadiri. Sa ibana matadda dinasa dalammu asa ibana patigor aka dalanmu. Alahu bereng adong do kaya nakot tatong nadohot di tonga-tongan di parsaraton. Hujau matong nang di bahasa Indonesia. Hai anakku,
janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku. Karena panjang umur dan lanjut usia, serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Ido sahatna. Tong luaeng tapada di maruhata, tupangihon jamita, napina sahat ni opui epurus sakabipi, padita Dr. Victor Tinabunan. Jala duku jaha, dan apala gajang. Dan pala sangat terpudup pita nur ramat bigion. Atar-atar yang terpudup depira opat halaman do. Alani tung tapahibul maruhata manginangate. Musongon nagajang penaborungi kita nama doko katai. Tapertahat to majo. Monang mojo di hita di arisa de Januarion. Maralohon modokodoki. Nang piarong nama dokon. Babay no namang di parnipio dotong rotuhani madoko sidohonon naninna. Nang pala di gereja tapat tatagam ro tu parnipio tatuhani. Alani tatangi homa jamita tahun baru sada Januari 2026. Di bait unok ni jamitaon debata patigor dalanmu. Hamuna hinaholongan itu hata parhaladu ruas ni HKBP di Sadok Portibion. Sahat ma tabe selamat tahun baru ma di hita sudi. Tapuji matu hata napataru hita bongot tu tahun naik baruon. Molotai ngot di minggu ujung tahun perhuriaon. Laos pardingota dia kana modding. Nah tapatu pa di tanggal 23 November 2025 na salpu. Tabigedo di tik-tikkon goar-goar ni aka dongata nang modding hati-hai. Takasma jolo taparohahon na mangihuton. Holan nama bigi goar ni namoding na ditik-tikkon dope hita. Dang ditik-tikkon dope goarta. Saulak nari. Dang ditik-tikkon dope goarta. Dia mana nidok nyon tu hita di tahun nai baruon. Arong matolu na motikna. Naparjolo tatanyakon jala tatukolima akadongata natongon marsak. Anggiat di pargugui tuhata jala marsiohot nasida marhaporsiaon Tuhani. Imana parjolo. Napaduahon. Molo mangolu dope hita nuaeng. Dang na uburju hita sian akadongata nong jumolo modingi. Holan ala ni asi ni rohani tuhata do. Jalan rumikot oddo. Na adong dope sakap nauli sia tuhata. Ubahin na mangulu hita. Jala bongot tu taon nai baruon. Jalan patuluhon na manginang. Lasma rohata. Jala tapuji tuhata. Huhu tadalani ngulut taon. Di bagasan. Panadaon natakas di debata nang nasa pabahenanna dohot pakang uluhonoton natikos di lomo ni rohani debata. Hamuna kamanginang na hinaholongan itu hata ditotopon hakawipedo odolan pakobasyon di tahun 2020 nomon pangajarion haporsiaon di tonga ni keluarga. Pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Jala dipakuling itu hata hita sadarion marhiti poda tolu ayat sada sahat rodi onomon. Na adong partalianna
nang tungolu keluarga. Diodol hodo hinarikot ni roha di poda toluan. Didok disi. Sai dirado ti roham. Sai unang taluson sian roham. Suraton akai bahen parningotan di roham. Jalatu makas mai didok di ayat palimahon. Marhapo satu Jahoba maho sian nasa roham. Jala unang marpang sardeako tu pikiranmu sendiri. Ale amanginang unang jolo mandigor tu naborat ni na makangulu honon lahorohata. Nian iko sahat dotusi. Alai na parjolo jalar mikot lau majolo rohata tu denggan basa ni debata na mangalehon rohai tu hitabe. Hasitong na hira surung-surung ni hita jolma doi di lehon tu hatta roha tu hita. Dang di lehon ni tu akan atinop pana asing. Asa si lehon-lehon nama ce argado rohai tu hita. Denggado rohatai di toppa debata na denggan rohai. Tahapor siai rohaido parmianan nitu hatta di ngoluon. Di rohaido masa panibangion. Sian rohaido ruar haputusan. Jala mano Tuhon situtudo rohai tunasa pabahenan do pangalahope. Sialani ima takas diodolhon di poda 4 ayat 20. Sian saluhut si jagaon gumodang ma jaga roham ai sianido ruar akamual hangoluan. Mulai di bahasa Indonesia didokon sian ayat 5 mulai tajaha di bahasa Indonesia jamita napinaradini Opu Eporus yang menjaga hatinya. Yang terpenting bagi kita adalah bagaimana kita menjaga hati, karena dari hati itulah keluar hal-hal yang baik. Mulai dengan roha tarida marhite nasaimian lasni roha di bagasa Tuhani di ngoluta. Patardo tarida roha na denggan malite na parroha mauliate jala parlabas ni roha hita. Alai molo sega roha tarida donangi marhite na marroha-roha parroha diri parroha mago dohot si godang roha. Sega donang pangalaho jala dang marpanupak tunauli ngolu doho pabahenan pe molo sadiri. Kamanginang taboto godang do na mangalito hirohata di partikenon. Godang na mangalito hiroha ni akayana kota di nuaingon. Ragat do narkoba, judi online, ragam ni game na manegai pikiran do roha ni aka sudut na poso. Taringot tu pangotak ni gemon rupani manghuton organisasi kesehatan dunia manang WHO Perserikatan Bangsa-Bangsa adong maridok sada sahid na digwari game disorder. Ala pagodaku margame gabe terganggu pikiran, terganggu parrohaon, dohot parngoluon si ganupari.
naing malua maakayana kota, sian mara bolon hinorhon ni narkoba, hinorhon ni judi online, hinorhon ni game. Gumodang do peranan ni keluarga, laho majamoton akai, asa malua akayana kota, sian mara nabui manegai nasida. Bagas tabe, manang keluarga do, sikola parjolo. Laho padimudimun haporsiaon, parrohaon, do parange ni akayanakon. Si panupahi do huria, songoni nang parsikolaan. Sialanido ikotakas ngolu si pertangiang keluarga. Ikon sai di patu begehon hatane di bata di tongan ni bagas. Modang dijauh be akayanakon ala ni parsikolaan manang pangaratoan rupani dia kena boy patu pahoca diurupi hama juanodo hita boy martangiang borngin nai isarana marhite video call. Taparhatopot doha majoni dalan pangurupion ni tuhata asa toktong marparsauran keluarga tutuhata. Satu tikion adong dua rumang ni panugunoguon tudak dana naso apala si panogu tunadenggan. Nasada nakoras. Di bahan dak danaki mangula siulaon lobi sia tolap ni guguna. Dungi nasai mangae naginuaran kekerasan verbal. Hata namai marsak, muruk, madele, madate. Dohot kekerasan fisik, marhite namangunai tangan manang mamukul. Marurat manang kekerasan di rohani dak danaki. Molo somalum rohanai sahat tu nama gudang boy dogabe parjahat ibana muse. Nasadanari ima palubihu mabain manja. Olo mai alaradi sude siala sukup sinadongan manang godak kepeng ni natorasna. Nang sopala rikot pe, alai molo dipangido, manigor di leon. Manang aha dipangido, manigor rade. On masada nama bahen, naginoaran generasi strawberry. Songon parbuin ni strawberry murah busuk. Hira songoni madeba akan aposo, murah-murah stres. Murah-murah madeli. Murah-murah merdadi jala hurang daya juangna. Atong songo dia mah di hati Indonesia dohonon masongonon. Dengan hikmat dari Tuhan, tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas, tanpa kekerasan, dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinarikot ni panugunoguon tu akayana kota, sai ni soarahon do di 5 tahun na parpudion tu akada dana sekolah minggu. Remaja do napa sebulung anggiat marpada nasida di hadapan ni tuhatai asa takas jupang di nasida tolu tibo sada serep. Ima tibo haporsiaon tibo parbinotowan, tibo di pangalahon adenggan, jala serep marroha. Di bahasa Indonesia, didok songonon. 3 tinggi dan 1 rendah. Tinggi iman, tinggi ilmu pengetahuan, tinggi perbuatan baik, tetapi rendah hati. Songon natoras tarjodo hita manukoli nasida anggiat jupang natolu tibodo sada serepi di ngulu nasida.
Songon huria tarjodoh hita maka padoton panogunoguon anggiat magurang nasida di bagasan haporsian na togu tu Tuhani. Anggo akan asing nai aka nauli nadenggan mangihut doi. Ditongan di portibi nagok haruduton dohot hamaolon nagumodang ma laho rohata tutuhata dang taboto akadia naneng masa ale oddo tahaposi. Mangolu jala mangula do tuhata di tonga-tongata. Jala sopot di bona ni taonon dipakulingi tuhata hita. Marhapo satu Jahoba mahosia nasa roham jala unang marpang sadeako tu pikiranmu sadiri. Sa ibana matadda di nasa dalammu. Asa ibana patigor aka dalammu. Amanginang tau haposa do tuhata margogoyo kita mangadopi nasa ragam ni namaol. Manada di nasa dalata lapatanna mamilit na umuli na hobartu lomo ni rohana mabuat haputusan naso mangasaon hamaloon alai marhite bisuk nasian Tuhani. Dangadong na pamaolhu di debata salinari yang manginang dangadong na pamaolhu di debata sialani unang murah-murah hita maddili nyulahom ma maddok nyulahan ma maddok asa tung tadap turohatabe dangadong na pamaolhu di debata sialani unang murah-murah hita madele. Asan nuaing pe takasma tapadaton diadopan itu hatai. Marhaposan tuho maau ali Tuhan. Sonang madalaku di tahun 2020 nomon mardong atoko jalagabe pasu-pasu ngoluku si panogu tu hajujupang ni hamubaon tu na umuli, tu na humaliang. Selamat tabaru madihita sude. Tabi mardonga tangiang, Huria Kristen Batak Protestan. Pia Raja tarutung sada Januari 2026. Eporus Huria Kristen Batak Protestan. Padita Dr. Victor Tinabunan MST. Jala tuhita nasa huriaon. Adorang so tapa ujung jamitaon. Togi honok kumahita. Mangedehon ede 760 sia ayat sada omma gogota mangalakahon lakata di tahun 2020 nomon hita nadong di gerejaon dohot nadingan tabe tu debatado pakirimoki di tano laut nang awang-awangi. Batado pakirimoki di tanah laut nang awang-awangi ibana do haposaki totong do diramo tilakaki Pemara manaho piau Bos rohaki sonang doa ibana do nangan doa dia sahoni amanginang talaka homma di bagasan pos niroha pardalan ningoluta di tahun 2020 nomon. Amen martangi yang mahita. Hupuji hupas sangap hami maho adi Jahoba Tuhan nami.
natung takas patuduhon denggan di basam doho asini roham. Na patol hason lakani ngulunami, manari paris sada tahun, mamongoti tahun nai baru, nong binasa basahon mudihami tahun 2026. Didongani hodo hami, manalpuhon sada tahun di bagasan ngulunami. Nang pe marsika sorin huadupi hami. Ala itung di palosodo hami makkamonakon saluhut nai. Gabe tau hami bongot tu tahun nai baru 2026. Tong moliati madi huali Jehovah Tuhan nami. Nunga hutang yok kami hatam. Na tinariason na posom opi pursa KBP apala di tanggal 1 Januari 2026 mamorhati sadok ruas ni huriam HKBP laho mangalakahon nguluna mangulahon aka ulaonna patuluson akan nasinakapan ni rohana takas di pasunggul hoko di hami asatung marhapo satu ho hami ali Jehovah dada mangasahon gogodo pikiran nami. Alnipi ali Tuhan, tu koma gabe debata nami, nama nogu hami. Sai homa debata pakirimon nami, nang pesohar huboto hami, ahanabui masa di ngulu namion, nang petorob akamara huadopi hami, alipos marohanami. Debata nasumariho kami. Hal ini Tuhan urupi mahami. Asa marhamonanga kami nang di tahun 2020 nomon. Di ngolu nami marsada-sada. Di ngolu ni keluarga nami. Di tonga-tonga ni aka ulaon nami siganupari. Nang di ngolu ni partodion nami. Monak kami maralohon pangelailani portibion. Pangelai-lani si polisi, asa hot jongjok kami, marhaposan tuho. Pasu-pasu menang huriam HKBP, pasu-pasu nang akan naposom, namanguluhon huriam, sian iduk nami opuye purus HKBP, pimpinan HKBP, preses HKBP, asa tahu hami, gabi akan naposo haposan, mangulahon aka ulahon parsuruan. Ali Jehovah Tuhan nami, malutung adong akan na so harus saud depe. Karena hinasiholan ni rohan nami di tahun nasalpui. Paluas ma di tahun 2020 nomon. Jak konon nami akan nauli nadingkan. Dia ka ulahon si ganupare ni akan ruas ni huriam. Dia ka ngolu ni pariana konon. Na so haru dapotan aka sirokap ni todi. Na so dapotan aka ulaon. Na tongon na neng pasidukon aka parsikolaan. Na tongon managam. Aka parsikolaan na tumibo. Say patulus hali Tuhan. Di tahun 2020 nomon. Asa goklas ni rohan nami. Mamuji-muji hami Tuhan. Dia ka keluarga nama kasiolan akayanakon. Saya paluas na sida Tuhan marsauliho dengan dibasam. Saya pasu-pasuan anak dohot boru. Di tonga-tonga ni ngul ni pardongan saripion ni akar ruas ni huriam. Na tonga di bagasan akapar sahiton. Pargugui na sida. Asa unang madili jala maddate. Ala rengeni parsahiton na sida be. Asa molotung galipe pamatang na. Ali anggoto dina. Marsihohot marhapor siyaw Tuhan. Tosong ni manang pardalan ni huriam hakai wisi jantungon. Tung tuho mahu pagonggopok kami Tuhan. Manok tong dahay marpos ni roha. Lobi siya nakana hupikiri hami. Lobi siya nakana husakapi hami. Say patulusom mudei gabi halongangan di ngolu ni parhuriaw nami. Tong maliati ma diho di bagasan Kristus Yesus. Tangihon jal uloy ma. Tangiyang elekele pangiduan nami. Amin. Tapuji matuhata, tapasahak mapeliata, marede mahita.
bayan dehon air sada jong-jong mahita. Pasung-pasung kongosonu Hidok-hidok hatami Suruh tombim nabadi Dosu pabano hati Tatangi akoma peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harroani saluhur sileho-leho na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasat hami maasyana nilihon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ali Tuhan debata naso marmula naso marpacohotan debata namanok tong rodi saliling nililingna naso olo sudah doa ka taummu jaladang mar parbolatan aka ariarim alai jepek jalan nagabur salpu do taun nami do ari-ari nami nunga salpu muse sada taun sian ari-ari nami alai dang salpu yang go asini roham dibaheni hupuji hami ho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni godang ni asi ni roham napasahat hami tu bona ni taunon mace godang do denggan dibasam hujalo hami manipat taun nasalpui jala huingot hami doi sadarion si panganon do paruloson di hami jala dipasu-pasu ho na niula ni tangan nami Akub ni di lehokodo hasonangan tu mai lalu hami nuaing mantrado poko ala jujut magopo ari-ari nami dohot asin roham hubai kami ope bican di salpu hoko nuaing taun nong salpu isya kami salpu hom masude pabahenan nami nahurangi jala sesa sude dosa nami sai hupupi ma pabahenan nami nahurangi marhiti-hiti asin roham diebati hodo hami manipat nasa tauni jala dina hodo lanna somar parbui nadinggan di tonga-tonga nami sai unang jolo taba sai pasobu mahami berope mangulu anggiat mar parbui nadinggak kami tu jolo anon hupar hatopot hami do sude asin roham jala di bagasan haserepon dot uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho sahat tuho mahamion sude sai togu-togu jala ramoti mahamion sude sai togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taunon songoni ganu pari asa pujion nami ho di taon naroon patudu homma ganup ari tuhami dalam sidalan nami do ulaon siula honon nami sai pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagasmon di parsikolaan songoni dohot di bagas nami be sai tupahi masude parjamita pangajari dohot na patureho namar sahid songoni dohot na pinasahat tunasida sai ramoti ma namanggongkomi hami tatap masaluhut na tarsosak na pogos na dangol na somarama na nileaan ni halak
unang loas nasida hona rupa, alai patudu hommatu nasida asini roham naso macohoti, asarap marlas ni roha hami sogot, di hasonangan, di labungmu, di inganan nahot, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banua gijang, sai pinerbito gihutu panghujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sordakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat baru marita saluna kamanginang hitana di gereja